الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шин дашах хоттаделла долчу 40 хьадисах пхоьалгӀа хьадис ду вай тахана доьшуш дерг. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина хьадис ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо аьлла: قال رسول الله, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: هلك المتنطعون, декъазбевли я хӀаллакьхили хӀума сов тӀех чӀагӀдеш берш. المتنطعون, хӀума сов тӀех чӀагӀдеш берш, أي, цуьнан маьӀна: المتعمقون المتشددون بلا دليل. Иза цхьа хӀуманна кӀоргера, сов тӀех цхьа кӀорге кхийдарш а, и хӀума сов тӀех чӀагӀдеш берш а, بلا دليل, и хӀума иштта де аьлла, оцу хьокъехь деана цхьа а бух боцуш. والمتجاوزون حدود الشرع في أقوالهم أو أفعالهم. Иштта шарӀан дозанаш хедадеш берш а, шайн дешнашкахь, шаьш деш долчу хӀуманна тӀехь. ХӀокху хьадисо гойтуш дерг, хӀума Дала а, Делан Элчано иза чӀагӀдина дацахь, иза паргӀат дитина делахь, иза тӀех чӀагӀдар, иза мегаш ца хилар, и хӀума леладар декъазвалар некъ хилар. ШарӀо дона паргӀато йитина долуш долу хӀума, шарӀо йитина йолчу паргӀатонна тӀехь хила дезаш ду адамо, ша шена я кхечарна тӀех чӀагӀдар доцуш. Масалан, цхьа суннат бен доцуш долу хӀума, суннат бен вай аьлча, вай цхьа хӀума дайдеш ца боху вай, амма шарӀо парз дина тӀедожийна дац-кх, важиб лерина дац-кх иза дона. Суннат ду иза, ахь дича дика ду иза, ца дича хьуна цхьа къа дац цунах дона. И санна долуш долу хӀума чӀагӀдар иза дона, цунах цхьа парз долуш санна дона, иза сов чӀагӀдар. И хӀума ца динарг а дона, цхьа галваьлла хеташ. Цул телхинарг хӀун дона аьлча, я парз доцуш, я суннат доцуш долу хӀума чӀагӀдина и хӀума леладар. И ца дича, и гуттар галваьлла а, цхьа дин дуьхьал ваьлла а хеташ. Иза гуттар а телхинарг ду. ШарӀо билгал динарг, шарӀо билгал дина долчу тӀегӀан тӀехь хила деза, парз делахь шен парз хилар тӀехь Ӏаддита деза иза. Суннат делахь шен суннат хилар тӀехь хила деза иза дона. Дича дика долуш дона, хьастийна делахь дона, мустахьаб олу цунах. Эцу тӀегӀан тӀехь хила деза иза. Амма адамо шегара дона чӀагӀдан бакъо яц цхьанний бусалба динехь. Цул совнаха, цхьа хӀуманна цхьа сов кӀорге кхийдар хьуна иза тӀедиллина а доцуш. Иза а дона декъазваларх дона некъашах цхьа некъ бу. Цундуьхьа дона хьекъале болчу наха ма-аллара: خير الأمور أوساطها, белхашкахь диканиг юкъара барам бу олуш хилла хьекъале болчу наха хьайгӀанца заманашкахь. Цундуьхьа дона динехь дерг эцу дино билгал ма-дарра хила деза. Адамо шегара чӀагӀдар доцуш, я шегара малдар, я дайдар доцуш дона. Дино билгал ма-даккхара, оцу тӀегӀан тӀехь Ӏаддитуш хила деза. Амма иза тӀех чӀагӀдар, шарӀо чӀагӀде аьлла доцуш, иза дона, я ша шена, я кхечарна иза декъазвалар некъашах цхьа некъ хилар гойту хӀокху хьадисо. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.